selamat datang di Aleka Channel. Hari ini kita akan menyaksikan parfum itu. Apa kalian suka pakai parfum ini? Wanginya swing. Ayo kita coba nanti beli ya guys. Buat parfum ibu kalian ini wanginya swing. Oke, sampai jumpa. Jangan lupa beli juga obat ini untuk menyembuhkan anak kalian ya. Untuk obat demam. Sampai jumpa. Aku adalah Dokter Sihir Abadi. Dadah.